Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi pada video kali ini saya akan memodif sebuah multitester digital yang merek ini dia, Rocia DT 830B. Jadi modifan kali ini saya akan memodif atau menambahkannya dengan menggunakan buzzer. Ini dia buzzernya, atau jadi ini dia buzzernya. Jadi ini adalah buzzer bekas dari multitester rusak saya ini yang analog. Oke, jadi cara penyambungannya itu sangat simple sekali. Jadi min buzzer itu kita sambung ke positif multitester ya. Ini kita solder di sini yang min kabel hitam. Oke, kita tambahkan dulu tim. Oke, terus kita langsung sambung aja. Ya, kira-kira seperti ini. Dan kita hubungkan yang kabel merah, kita hubungkan ke ini dia. Ini ada resistor kecil. Ini resistornya, ini kita positif buzzer kita hubungkan ke sini ya, kita perhatikan ya, kita hubungkan ke sini. Oke, kita tambah solderan dulu. Oke, kita sambung ke prof merahnya seperti ini. Ya, kita lihat, bisa kita lihat. Ya. Kita arahkan ke ya, dan kita sentuhkan begini. Oke, bisa dengar.